ช่วงแรกอันนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วแป๊บเดียวเองลืมตาช้าๆขึ้นมา So in no time it's already 8, so we can now end our sitting session and slowly open your eyes. พอจะเป็นเวลา2 ทุ่มแล้ว Because it's already 8. เวลามีความสุขอันเกิดจากความสงบเวลาจะผ่านไปเร็วมากเลย If you have joy in your heart, if you are happy, if you are at ease, time passes very, very quickly. ความสุขอันเกิดจากความสงบในขั้นสมถกรรมฐานเนี่ยมีอานิสงส์มากมายยิ่งนักมากกว่าการให้ทานการรักษาศีลมากมายเพียงใดไม่เท่ากับจิตใจสงบเป็นสุขที่เกิดจากสมถกรรมฐาน The mind who is happy and peaceful is more, it has more, or it's more meritorious than giving or doing meritorious acts and keeping your precepts. ถ้าท่านปฏิบัติให้ต่อเนื่องจะมีอานิสงส์ใหญ่มีบุญมีกุศลมีพลานิสงส์ใหญ่มากกว่าการให้ทานรักษาศีลอีก The more you practice and the more your mind is happy and at ease, it has more merits than giving or practicing giving and dane or keeping your precepts. เมื่อใจสงบอิ่มเอิบเป็นสุขแล้วมันก็เท่ากับว่าได้สละกิเลสเป็นทานสละความทุกข์ความเครียดเป็นทาน If your mind is already happy and at ease, that's like giving. You're giving away your defilements. เหนือกว่าการให้ทานใดๆทั้งปวง And it's better than any kind of material giving. และใจที่สงบเป็นสุขจากสมถกรรมฐานนั้นก็เป็นศีลไปในตัว And the mind who is happy and at ease, he's moral automatically. เพราะขณะที่ใจอิ่มเอิบเป็นสุขก็ไม่ปรารถนาที่จะเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เป็นทุกข์ Because a mind which is happy and at ease, he has no ill will or towards others or want to hurt others. เพราะฉะนั้นใจที่สงบอิ่มเอิบเป็นสุขในสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานจึงมีอานิสงส์ใหญ่มีพลานิสงส์ใหญ่ So the mind which is happy and at ease because of samadhi and vipassana practice has a lot of benefits, great benefits, greater benefits than practicing generosity and keeping the precepts. ก็จะต้องหมั่นฝึกฝนให้ต่อเนื่องอยู่เป็นประจำ But you have to practice frequently and continuously. ต่อไปนี้แต่ละท่านที่ปฏิบัติมาก่อนหน้านั้นหรือมาปฏิบัติเมื่อกี้นี้มีข้อสงสัยในการปฏิบัติหรือมีความรู้ความเห็นอย่างไรก็เกิดขึ้นให้อย่าเก็บเอาไว้ให้บอกออกมาจะได้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมให้เร็วขึ้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น So while now practicing, if any questions arose, please don't keep it with you, and don't be shy. Now it's a time where you can ask if you have any questions or if you're not sure about something. ยกมือเลยเดี๋ยวก็จะเอาไมค์ไปให้ Just like before, just raise your hand and a microphone will come to you.
about your practice, this practice, or even while practicing before that, if there are any questions. Can you please explain how to visualize a Buddha statue in my mind? So when I know that the Buddha statue is there, but I just want to know how to visualize in my mind properly. เขาก็ขอการอธิบายจะทำอย่างไรเพื่อมีพระพุทธรูปในจิตใจมันนึกอย่างไรจะทำอย่างไรเพราะว่าสำหรับเขาก็มันยากเขาก็มันไม่เห็นพระพุทธรูปในใจเขาก็สามารถสร้างพระพุทธรูปไม่ได้นึกพระพุทธรูปไว้ในใจอ่ะเหมือนอย่างนี้ลักษณะการนึกอ่ะถามโยมว่าพอหลวงตาถามเนี่ยโยมนึกถึงหน้าพ่อหรือหน้าแม่ออกไหม So if Luangta now asks you to visualize the face of your mother or father, can you do it? Yes, we can visualize, but when I close my eyes and when I just want to visualize, then I can't see the Buddha statue properly, but it's in my mind. But when you close your eyes, can you see the face of your father or mother? For example, now as an example, can you close your eyes and visualize the face of your mother or your father? Can you do it? You can try it now? Is it possible? ให้เขานึกถึงคุณแม่ไว้ในใจตอนนี้ให้เขานึกเอาไว้ในสภาพที่หลับที่ลืมตาแบบนี้ได้สภาวะจิตตื่นแบบนี้ให้นึกถึงคุณแม่โยมแม่เอาไว้ในใจนึกให้ต่อเนื่องดิ Now try to visualize. Now even while having your eyes open or eyes closed, try to visualize the face of your mother. ไม่ต้องหลับตาก็ได้นึกเพราะว่าลืมตาก็นึกออก You don't need to close your eyes because even with open eyes you can imagine or visualize the face of your mother. นึกออกไหม Can you do it? เหมือนการนึกพระพุทธเจ้าก็นึกแบบเดียวกับที่นึกถึงแม่เนี่ย In the same way you can visualize a Buddha image or anything else. The same way like you visualized the face of your mother. Now I know this environment is very cold, but sometimes I feel I'm sweating inside, and other days I have experienced once I felt I was like getting faintish, but not all the time, but once only it happens. But this time today I felt that I'm sweating from inside. So ที่นี่ก็อากาศเย็นแต่เวลานั่งสมาธิบางช่วงเขาก็รู้สึกร้อนมันเหงื่อออกเลยมันเขาก็ขนาดอยู่ที่นี่เย็นเขาก็รู้สึกร้อนเหงื่อออกก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้น no need to mind it, no need to worry about that. Just stay with your meditation object. No need to worry. Whatever happens. มันจะหนาวร้อนยังไงก็ขอให้กรรมฐานอย่าขาดสติระลึกรู้ถึงกรรมฐานอย่าขาด So whether it's cool or whether it's hot, don't lose mindfulness of your meditation object. Don't get distracted by coolness or hotness or feeling like you're fainting or whatever it is. Like remember, be mindful of your meditation object, whatever happens. Ease, peace, or whatever it is. This question is not about meditation. Right now I'm doing it, but this is what I have continued before. So while I was continuing meditation for a long time, I mean a big period, long period, then always I just wanted to, back off. And the other thing, I just feel like to stop my Dhamma and take a break. And I cannot, meditate for long, continuously for long period because I was meditating for years right now.
So all these years, I stop and take a break. But when I'm taking a break, normally, I just go outside and expose myself, no? So then that means that I am not merging with the world, but I am there. But I won't act like before I did. I don't act like before I did, but I'm aware, but I just back off from my meditation for some time, some period. So I just wanted to know why it is and whether it is okay and what I have to do for that. ให้ใจสงบก่อนโยมใจไม่สงบ ใจสงบแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆรู้ความจริงโยมฟุ้งซ่านมากเกินไป So first of all, calm down a little bit. Calm down a little bit. Like you're right now too much into thinking and conceptualizing and worrying. So first of all, calm down a little bit, and then the answer will come. Just relax a little bit, calm down. Like not let the mind run. โยมมีสภาพที่บีบคั้นบังคับจิตใจของตัวเองจนมีสภาพย่ำแย่ Like the situation of you right now is like you try to suppress and control your mind, and that leads actually to suffering. มีความทุกข์ความเครียดอยู่ข้างใน There's suffering and stress and tension inside. ไม่ได้ปฏิบัติด้วยความปล่อยวาง You're not practicing to let go. ปล่อยวาง Let go, let it be, let go, let it be. This is what I was talking about. When I am continuing not right now, when I'm continuing my meditation for years and years right now, but when I'm continuing it, we can say like 5-6 months or 1 year, then I need a break. Then I don't feel like, doing it. I take a break and I don't meditate, but I don't merge with the world even. I don't do what I did before and all the worldly things, but I take a break. So I just wanted to know why it's happening and why I'm not continuing my meditation all the time, like continuously. โยมยังไงมาจมแช่อยู่ในอารมณ์แล้วมันเครียดแล้วก็ฟุ้งซ่าน Like Longta said, you're like stuck in an emotion and in that tension, and because of this you are stressed and not at ease. สงบใจก่อน So เมื่อใจสงบแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง So never forget, first relax before you do anything else. มันมีกิเลสตัณหาในการปฏิบัติมากมีความอยากได้อยากเอาอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากให้ได้อย่างใจมากเกินไปมันไม่ใช่เป็นการปล่อยวางการปฏิบัติธรรมคือการรู้ละปล่อยวางรู้ละปล่อยวางรู้ละปล่อยวางใจก็ยิ่งสงบยิ่งเบาแต่ถ้ายิ่งจะเอาให้ได้ให้รู้ให้เห็นให้เป็นมันยิ่งทุกข์ยิ่งเครียดยิ่งหนักยิ่งทึบยิ่งหนักแน่นยิ่งเครียดมากขึ้นไปเรื่อยๆ There's way too much craving in your mind, way too much wanting. You want to see, you want to understand, you want to this and that. This is not correct practice. The practice is about letting go and not increasing your craving, holding on your craving, going after your craving, but letting go of that very craving. Because craving leads to dukkha, craving leads to suffering. That's the cause of suffering. And the instruction is to let it go and not like hold on to it. การปฏิบัติธรรมคือการสละออกสละกิเลสตัณหาอุปาทานหรือสละ
สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นได้ความรักความเกลียดชังความกังวลใจออกไปจากใจด้วยการสละความรักด้วยความยึดติดยึดถือยึดมั่นด้วยความเกลียดชังและด้วยความกังวลใจสละออกไปทีละน้อยสละออกไปทีละน้อยสละออกไปทีละน้อย The correct practice is to let go of all your attachments. Step by step, little by little, let go of your attachments, your cravings, giving things value and importance. Letting go, letting it be, letting it go. And not holding on or even increasing it. ไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อจะเอาให้ได้ให้เป็นอะไร We are not practicing to get anything or to become anything. แม้แต่ความสงบหรือความว่างเปล่าก็ยังมีความอยากได้อยากเอาอยากเป็น Even don't have craving for peace and happiness and lightness or whatsoever. เพราะนิพพานหรือความพ้นทุกข์ก็คือตรวจสอบจิตใจของตัวเองแล้วจนไม่เหลืออะไรที่มายึดค้างคาไว้ในใจด้วยความรักความชังหรือความกังวลใจ Because Nibbana is the letting go of all attachments. There's no liking or disliking anymore, no preference, no giving one thing more value over the other. It's like total giving up of all your attachments, all your value judgments. แต่โยมปฏิบัติตรงกันข้ามคือปฏิบัติให้ใจมันนิ่งๆว่างๆแต่ไม่ได้ปล่อยวางมาเอาความนิ่งความว่างเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้ปล่อยวางความที่แบกไว้ในใจที่มันหนักเนี่ยปล่อยวางออกไปแล้วมันจะเบาเอง But you're practicing for this stillness and for emptiness, but not for letting go. But you're like you stick to one certain state, one certain experience, and try to hold it, try to preserve it, try to keep it close to you. But not like letting go, but you should let go of anything, even that peace, even that emptiness, even that silence. Let go. ถ้ายังมีข้อสงสัยอะไรถามได้อีก If you're still unclear or if you still have a question, you can ask. Yes, letting go means like kind of, is there a thought or it's just like, how we do it, like kind of the cravings and all, is there a thought? Very good question. การปล่อยวางคือหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็รู้ว่าที่สุดเนี่ยแม้แต่ลมหายใจเข้าออกของเราเองเนี่ยสุดท้ายก็ไม่เที่ยงต้องดับไปและพัดพรากจากทุกสิ่งไประลึกไว้อย่างนี้ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกว่าไม่ช้าหรอกลมหายใจเนี่ยก็จะต้องดับไปและพัดพรากจากทุกสิ่งไปไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นอะไรเอาไว้ได้ให้ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของเราที่แท้จริง Letting go means staying with your breath and seeing that this breath is impermanent, that you can't take ownership of it, that it's not you or yours. And as the breath comes and goes, like stay with that perception of like impermanence, of anicca, like the breath comes and goes. Whatever breath, it can't stay and you can't control it. ทุกชีวิตที่เกิดมาแล้วนับแต่เกิดมาก็เคลื่อนหรือเสื่อมไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพัดพรากอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาหยุดพัก And every being is like the breath. It's born. A being gets born, old, sick, and dies. It comes and it goes. It can't stay. It is impermanent. You can't attach to it, even if you want to attach to it. It's not persistent. ไม่มีผู้ใดอาจต้านทานสัจธรรมความจริงนี้ได้ There's nobody who can be alive forever or
be persistent or be eternal. No being doesn't die. แม้แต่พระพุทธเจ้า Even the Buddha himself, he eventually had to die. He was born, got old, sick, and died. That's nature. ไม่มีอะไรเป็นที่จะยึดถือมาเอามาเป็นตัวเรามาเป็นของเราได้ตลอดไป There's nothing which you can attach to and hold on to. There's nothing which you can make stable, or there's nothing stable you can hold on to. ทุกชีวิตจำต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายพัดพรากจากทุกสิ่งไปในที่สุด And every being has to get old, sick, and eventually die, and has to leave behind everything. It can't take anything with it. ไม่เว้นแม้แต่ผู้ใด And it doesn't matter who. Everyone is the same. Everyone has the same nature. Everything has the same nature. Every being. ทุกชีวิตที่เกิดมาแล้วก็เหมือนเทียนไขที่มีไฟจุดติดขึ้นมานับแต่วันเกิดทุกชีวิตเหมือนกับทุกเล่มเทียน Like every candle you light it, and eventually it will burn down and extinguish, or ไฟจะไหม้ลำเทียนละลายแท่งเทียนตลอดเวลาเหมือนกับการเวลาย่อมทำลายชีวิตของเราลงไปเรื่อยๆไม่มีเวลาหยุดพัก So like a candle is continuously burning down, so is our life, like going towards death. ในที่สุดเทียนทุกเล่มหรือไฟเทียนทุกเล่มก็ต้องดับลงคือทุกชีวิตก็ต้องถึงแก่ความตาย And as every candle goes towards stopping or disappearing, so every life goes towards death and towards the end. หลายชีวิตไม่ได้แก่ตายหลายชีวิตต้องตายตั้งแต่ยังเด็กหรือยังหนุ่มสาวด้วยกรรมมาตัดรอน And even sometimes people die when they are still young because of their karma. มันพิจารณาเห็นความจริงอย่างนี้อย่างต่อเนื่องทุกลมหายใจเข้าออก And you should reflect on that nature, on that reality, while breathing in, while taking every in and out breath. ในที่สุดทุกชีวิตก็ต้องสิ้นลมหายใจไปเหมือนกันหมดไม่มียกเว้น That eventually every being has to die, has to disappear, has to vanish, has to end. การพิจารณาสัจธรรมความจริงอย่างนี้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายใจก็จะยอมรับค่อยๆยอมรับตามความเป็นจริงไม่ฝืนความเป็นจริงของธรรมชาติ And if you reflect this nature, this reality often more and more and more, then your mind will eventually accept that reality, that nature, and can let go and not hold on to things. ใจก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นหรือปล่อยวางความหลงยึดมั่นถือมั่นของเขาเองด้วยการที่ใจเขาเห็นความจริงรู้ความจริงจากใจ And the mind will let go of its attachment by himself because of seeing reality, seeing the nature, and eventually accepting that nature, that reality. เมื่อปล่อยวางแล้วจึงสงบเย็น And when you have already when you already gave up your attachment, then you'll be really at peace. Then there will be peace. But right now, the way that I got is while I'm meditating, do I have to think about it with the breath, or when I am merging to the world or in the situations, what happens, what occurs, I have to apply that just like that, thinking like that. การพิจารณาสัจธรรมความจริงต้องต่อเนื่องไม่ขาดสายทั้งวันทั้งคืนยกเว้นแต่หลับไป You have to reflect on this nature and this reality from the moment you wake up until you fall asleep,
like without breaks. เพราะความแก่ความเจ็บความตายไม่มีเวลาหยุดพัก Because old age and sickness and death also doesn't take breaks. ดังนั้นการพิจารณาความแก่ความเจ็บความตายความพัดภาคจึงต้องไม่มีเวลาหยุดพักเช่นเดียวกัน And in the same way, you shouldn't have breaks while contemplating this nature, while thinking about reflecting on this nature, while observing this nature. เพื่อจะให้เห็นสัจธรรมความจริงได้ทันเวลาก่อนที่จะแก่จะเจ็บจะตายไปโดยที่ใจยังไม่เห็นความจริงก็จะทุกข์มาก So that you see that nature and can accept that nature before you yourself will die. So that you not die without having understood and accepted and seen that nature by yourself. แม้แต่ยืนเดินนั่งนอนเข้าห้องน้ำอ้อมส้วมดื่มกินทำกิจการงานใดเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องนึกน้อมถึงสัจธรรมความจริงความแก่ความเจ็บความตายความพัดภาคอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาหยุดพักต้องน้อมให้ต่อเนื่อง So whatever you're doing while you're eating, going to toilets, walking around, or whatever activity you are in, you shouldn't forget this reality. You should contemplate about the nature of every living being, about the reality of every living being, and you shouldn't forget it, and you shouldn't have any breaks in between or excuses. ลำพังมาน้อมความแก่ความเจ็บความตายความพัดภาคเฉพาะแค่นั่งสมาธิมันไม่ทันเวลากับที่ความแก่ความเจ็บความตายจะมาถึง If you only practice while doing formal meditation, while sitting or walking, it won't be enough like to really understand and realize and accept the nature, absolute reality. It's not ถ้ายัง sufficient. ปล่อยวางไม่ได้พอตอนจะสิ้นลมหายใจจะตายอย่างทุกข์ทรมานด้วยความรักความห่วงใยความกลัวตาย So if you can't let go of your attachments before you die, you will die in pain, sufferful, and grieving. ถ้าใจเห็นสัจธรรมความจริงปล่อยวางอยู่เสมอเวลาถึงแก่ความตายจะนอนตายด้วยตาหลับจะนอนตายอย่างจะดับไปอย่างสงบ But if you stay with that reality, if you see that reality and reflect on that reality and can accept that reality, then you will die a peaceful death. ถ้าไม่สิ้นความยึดมั่นถือมั่นอย่างไรก็สุคติภพเป็นที่หวังถ้าพิจารณาไปยังไม่สามารถปล่อยวางได้หมดสิ้นก่อนที่จะถึงแก่ความตายถ้ามีการพิจารณาสัจธรรมความจริงปล่อยวางไปอย่างสม่ำเสมออย่างไรก็สุคติภพเป็นที่หวัง And if you stay with that contemplation till the time you die, at least you will go like to heaven or have a good rebirth in the upper realms.